Nā, kua whakaara kaupapa anō te Rōpū Torangapū Māori ki runga ipurangi, ko Māori Unlock te kaupapa. He kaupapa nā te Māori, mō te Māori, hei hiki ake i ngā wairua i a tātou e noho taratahi nei. Anei a Muriwai Hei. Kua whakatahangia ngā mahi tōrangapū, ā, e paihere nei ēnei kaingārahu i runga i te aroha. E whai whakaaro mātou, ah, well, me pēhea rā te whakakipakipa anō ki te whakahihiri i te ngākau a tēnā, tēnā, ā, me te mea hoki ehara tēnei, ahakoa tō te Pāti Māori, engari i waiho mā te iwi Māori i whakahaere. Sort of came up with this, you know, what's, you know, what's the role of political parties and influencers during COVID? And we were just like, well, Te Waka Piki. He kaupapa motuhake hei whakatau mauri, hei whakapiki wairua me te tinana anō hoki i tēnei wā o te noho taratahi. Heoi, kua waiho mā te hunga rangatahi tonu e ārahi, e whakahaere i ngā wāhi kōrero nei. The rangatahi came up with the role is Te Waka Piki and to um, you know, have a platform that represents what they would like to see. Ko ngā momo āhuatanga ka kitea, ko te karakia, te orokoroa, me te kori tinana, e āki ana te Pāti Māori kia hono atu te iwi, tamariki mai, pakeke mai, kaumātua mai hoki. Heoi, he karere anō kia titia ki te ngākau. Kia manawanui tātou, kia manawanui tātou ki te, ki te kaupapa e, e, e wero nei i a tātou, e wero nei i wā tātou tikanga. E wero nei i ō tātou whānau, e wero nei i tō tātou whanaungatanga me ō tātou honohonotanga. Kāore e kore he wā kia tiaki tātou i a tātou anō mō te roanga o te rāhui. Muriwai hei, Te Karere.